E faitau miliona la le siitaga lea o le a sii ai tulaga ia, a o lona uiga, o le a faapena foi ona tuu atu e le kamupani lea i luga o tagata ia e faataua le suauu ma le tatou kiso ma penisini ma tulaga uma faapena, ia o le a sii ai foi la i luga le tau o le tatou suauu. O tulaga ia e pei ona matau atu… Ia, malie afenoa mai le sui usufono o lo o saunoa lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. E i ai lava le lagona e tuu pea saunoaga se i faasolo, leaga o le tatou aso muamua lenei. Peitai, e i ai mea e tatau ona faamalamalama o lea e faafofoga mai le atunuu. O tupe ia ua faatulaga o le a aoina mai le Ofisa o Tiute, e leai se fuafuaga a le Malo e toe sii ni lafoga. A o gaoioiga lea ua faatino i totonu o le tiute, tele ma anoanoai le mea lea o le a faatino e toe maua ai tupe faasili. O le mea muamua, ina ua taunuu le faigamalo i totonu ma matauina ai, o le tele o le faagaoioiga o tiute o oloa e le o sao, pepelo invoice, sese invoice o lea e aumai. Ua leva ona tatou alu i le system lena. O le taimi lenei, ua ave le fautuaga a le Kapeneta i le Minisita o Tiute, ia mataitu lelei le tulaga lea, fake invoice. Ma ua uma ona faatu e le Kapeneta le task force e matua aumai uma kamupani nei e pelogia e le Ofisa o Tiute ma le sao ai le totogiina o tiute a le atunuu e tatau ona maua. Ona leai lea o ni tiute e fai i i ma sese invoices ae o toe faatau i le atunuu, maua e latou GST ma maua e latou faamanuiaga ae valiano le atunuu. O le mea muamua lena. O le mea lona lua, tatou TIMS lea na fai, 2,000+ kamupani, na o le 600 lea e resitala ma faatino. Tele le tupe a le atunuu e le o mafai ona aoina. O le mea lena e tatau ona faamalamalama lelei itu ia, leaga o lea ua amata ona alu atu lauga o le a sii, o le a sii, o le a sii le a. O le tau o le suauu, e le mafai ona tatou puleaina, e leai se tatou suauu. Suauu a atunuu la e i fafo. O fea e aga i ai a latou tu ma aga i le faatinoga o latou tau, o mea na a latou. Pau le mea a tatou e fai, o le talitali malu ina ia mafai ona tatou gafataulimaina. Lea foi na alu le taufaasese tele lava i le la masina talu ai, o le a sioki le penisini, o le a sioki le suauu. Ua uma ona faataatia e le Malo ana faiga faavae tatou te taunuu i le Kerisimasi i oka ia ua fai, sau vaa suauu i vaiaso uma ma masina uma ma faatulaga ina ia aveese le popole o le atunuu, o lea e faapea o le a leai se tatou suauu e maua mai. A o le tau, ia finagalo malilie le tatou Palemene, e pule lava le Sitafune i le la o lona vaa. Pe sii i luga le tau, o le mea taua ia maua penisini tatou te faaaogaina. A o le faamama-avega lea ua sauni e le Malo, o mea uma na o lea e tapena atu ai pei ona e saunoa i le tau o sii le tago a tagata ma totogi, fuafua le feoai o le taavale a le Malo, tapenapena lelei e toe utu uma penisini a le Malo i le pamu a le Malo ina ia fuafua tupe faaalu. Manatu e tatau ona faasao le tulaga lea ina ne i falala tele ma faapea mai ma matau mai le atunuu, o, o le amoga ma le faafafa lea o le a tatou sauni e fai. O le faamalamalamaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo saunoa